Sraith picture ever a dóig. Sláinte na nóg, Seachtain na Sláinte. Maidin amháin bhí muidin ar sí sa rang Gaeilge. Lór an príomhide leis na daltaí ar an idirchum ar láthair tar éis a deich. Dúirt si go mbeadh Seachtain na Sláinte ar siúl sa scoil. Bheadh cluichí fearne ar siúl idir múinseoirí agus daltaí agus bheadh ranganna aclaíocht ar siúl sa hala spórt. Bhí sketchimíní ar gach duine sa scoil. Bheadh bí a sláán siúl ar fáil sa cantín. Úla agus áiristí, jagart agus aran don. Dar leis an phríomhide, bhí muidir gíthe an omarcha bíana gasta sa scoil. Curann na bíana seo le feiban na sláinte. D'eagraigh siad siúlóid oríthe agus fear na daltaí cartaí oríochta ón rúnaí in ifig na scoile. Ba mhaith leo tralú spórt a cheannach leis an airgid. Bhí níos mó eolais ar fáil ón na múinseoirí agus ó oireann spórt na scoile. Mar sin, bhí na daltaí ábalta dul chuig an múinseoir corpaidicais nó chuig múinseoir ar bí eile le ceistena. Díri go hintach le Seachtain na Sláinte. Thuí an príomhide ar an cealara arís, ag gól buíochas leis na daltaí agus leis na múinseoirí. Seachtain den scaithe bhí an.